Tere! Mulle öeldakse tihti, et käsitöö on kallis. Jah, ma ei vaidle vastu, käsitöö on kallis. Kordades kallim, kui osta Temust või kust iganes. Aga miks? Et käsitööl kõigepealt, näiteks mina teen siin praegu pajalappe. Kõik saab alguse sellest, et on lihtsalt lõngakera. Ja see lõngakera ka ei tule seinast või ei kuku taevast alla. Selle jaoks on vaja poodi minna, valida, osta. Ja siis, kui on lõngakerad käes, siis hakkame heegeldama. Ja see on kõige väiksem asi selle asja juures. Järgmiseks, nii nagu mina siin olen teinud, on vaja asi valmis heegeldada. Nii, heegeldasin. Mõtlesin mustreid, otsisin, vaatasin, heegeldasin valmis. Nii. Tegin 4 paari korraga, et mitte ükshaaval jukerdada. Nii. See on nüüd esimene etapp. Nad on heegeldatud, nad on pestud, nad on nõeltega kinnitatud, kõik ääred on mõõdetud, et nad sentimeetri järgi kõik ühe, 4-nurksed oleksid ilusti. Ja see on pool tööd alles tehtud. Järgmiseks, nüüd nad tahenevad mul siin, ma triikisin need ära, lasin seal neile tärkeldusvahendid natuke peale või mis on poes müügil trikkimisvahend. Nii, järgmiseks seadsin mina sammud jälle poe poole, sest pajalapp ja pajalapp ju ta peab kaitsma käsi kuuma eest. Siis läksin mina ostma vatiini vahele, puuvillane vatiin ja kuumakindel. Siin on mingisugune, ühesõnaga, mingi asi on siin vahel, mis seda kuuma nagu hoiab. Nii, vatiinist. Okei, siis oli vaja liimiriiet, sest liimiriide, see on heegeldatud ja see asi ju venib igatepidi. Liimiriide ma panen mõlemale lapile alla, et ta ei annaks venima. Siin on paar on, ega nad ükshaaval ei ole. Panen siia alla liimin, triikraua kuumaga kinni, siis tuleb see vatiin siia vahele ja lõpuks siis tagumine pool. Tagumiseks pooleks ma otsustasin kasutada vanu riidejuppe, algul mõtlesin vanade teksapükste peale, mis seisavad, aga siis leidsin, et midagi on kunagi kellelegi õmmeldud ja sealt on jäänud sellist teksariiete järgi, et panen selle tugev ja ka hoiab kuuma. Ja see kõik valmis teha, see võtab aega. See ei ole liinitöö, et üks lõikab ja teine õmbleb ja valmis ta ongi. Sellepärast käsitöö ongi kallis, sest kõik on sentimeetriga need ääred mõõdetud, nõeltega kinni pandud, et nad ühe suurused oleksid, et asi ilus oleks. Aga siin on praegu siis esimene või ütleme teine etapp. Esimene oli see heegeldamine ja nüüd on nad siis pestud ja siin venitatud, nööbneltega kinni, triikrauaga lasin ka üle juba nad. Ja lasen siin nüüd vormi hoida ja koguda, et kui ma nõelad ära võtan, et siis väiksemaks ei läheks. Aga liimiriidele panemine aitab ka veel, aga sellepärast käsitöö ongi kallis.